êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čar rŏng rŏng la. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp lŏ đêm Răng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, drei ƀuh leh, drei thâo leh, ƀuôn sang drei kral nik leh. Snăn, hrăp leh ñu bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, hrăp leh ñu ngă kơ drei. Snăn hruê anei, drei ƀuh ñu ngă hdơ̆ng găp ñu. Snăn mơ̆ng anôk anăn drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng vụ chuyến bay giải cứu. Snăn jih jang klei anăn ñu mă drei, čĭ kơ Arăp Siut. Snăn leh truh mmông kman ruă tưp Covid 19. Snăn mmông anăn arăng brei wĭt mdê bi čar. Snăn ti mmông anăn yơh, knŭk kna klin, êdah klei sun ngăn, êdah klei ƀơ̆ng ngăn. Hlăm sa čô truh kơ 1 tỉ mkrah, snăn kơh dưi wĭt ti ala čar pô, hlei mâo prăk 1 tỉ mkrah wĭt yơh. Snăn drei ƀuh, ƀuôn sang, yang ƀuôn, msĕ si wăt Yuăn ñu, leh wăt Đêga drei, jing ƀiă đuč mnuih, drŏng sah čăt jing, snăn lu kơ mnuih knap, lu kơ mnuih mñai. Msĕ snăn, msĕ si ngă čiăng kơ mâo prăk mmông anăn si, snăn digơ̆ čĭ lăn, čĭ sang, čĭ pưk, hlei mâo 1 tỉ mkrah dưi wĭt. Msĕ snăn, jih jang klei anăn diñu sun ngăn truh kơ 4.000 tỉ, tui si klei ksiêm iêp mơ̆ng msĕ si kahan kriê ênang răng gang klei kơ ngăn drăp drei ƀuh msĕ snăn. Snăn arăng mă diñu truh kơ 42 čô. Leh anăn hlŏng truh kơ hruê mlam anei si ngă. Snăn ti Hà Nội, anăn ông Hải, Bộ Công an Hà Nội, snăn phung pôlis Hà Nội, kăn lŏ čiăng ngă bruă hlei, ăt akâo mdei mơh, đơn xin thôi việc, nghỉ việc, truh kơ 4.000 čô phung pôlis Hà Nội, ƀuôn prŏng, msĕ si ƀuôn prŏng Hà Nội tinăn. Ƀiădah jih jang klei anăn diñu amâo tŭ ư ôh, yua ya ngă, jing amâo mâo brei ôh, tơdah brei mdei amâo mâo lŏ mâo mnuih mă bruă ôh, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, diñu sun ngăn, diñu bi rai, diñu ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei, sui leh. Hlŏng truh kơ hruê anei, snăn hruê anei diñu bi rai hdơ̆ng diñu, diñu bi ngă hdơ̆ng diñu yơh, msĕ snăn. Snăn mơ̆ng klei arăng thâo kơ klei diñu ngă kơ drei, čĭ drei kơ Arăp Siut, snăn dơ̆ng mơ̆ng kăm sa, kâo tuôm lač lu blư̆, kâo tuôm ƀâo lu blư̆, kâo yăl dliê hŏng klei klah čŭn. Snăn tơdah diñu amâo mâo bi leh ôh bruă anei, diñu bi msĭt ôh bruă anei, diñu amâo ngă ôh, snăn kăm sa leh Amêrik arăng cắt đứt quan hệ ngoại giao, blei mnia hŏng Việt Nam. Msĕ snăn, snăn Việt Nam ñu khăm ngă. Jih jang klei ngă anăn, snăn drei ƀuh si ngă, snăn knhal tuč, snăn msĕ si Chủ tịch nước Xuân Phúc ăt lĕ mơh, leh anăn dua Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam hŏng Phạm Minh Chính ăt lĕ bruă mơh, msĕ snăn. Ƀiădah drei ƀuh phung dua anei, Vũ Đức Đam hŏng Phạm Minh Chính anei, tui si klei ñu lač, tui si klei ñu hngah, ñu ur krao, kyua ya ngă. Ñu lač kâo amâo thâo ôh klei soh kâo, phung dua anei, Vũ Đức Đam hŏng Phạm Bình Minh, Phạm Nhai, ñu amâo thâo ôh. Snăn brei ih hưn klei soh kâo, ñu lač kơ ông Trọng. Brei ih mdah ya dŏ kâo soh, ti anôk kâo ƀơ̆ng ngăn, snăn drei ƀuh ăt djŏ mơh dŏ anăn. Msĕ snăn. Ară anei kâo amâo tuôm soh ôh, kâo kăn tuôm sun ngăn rei, ƀơ̆ng ngăn drăp rei. Snăn kâo amâo mâo đuĕ kbưi mơ̆ng dhŏ anei ôh. Msĕ snăn. Ih khăm hưn mdah klei soh kâo, ih khăm đưa bằng chứng kâo ƀơ̆ng ngăn sun ngăn, snăn kâo đuĕ kbưi mơ̆ng dhŏ anei. Msĕ snăn, snăn klei anăn jing čiăng djŏ drei ƀuh. Snăn ƀiădah knhal tuč jing ñu pia phŭn dŏ đốt lò ông Trọng mil mơ̆ng ñu yơh. Djuh prŏng, djuh mtah, hĕ, djuh krô, snăn apui hlăm lò msĕ si ênao apui. Trơ̆ng leh, ƀơ̆ng leh, ñu ƀơ̆ng jih yơh, snăn ñu đốt lò. Đốt lò, snăn jih jang klei anăn, jưh mdei jih leh, phung điêt prŏng êmŏng êwang, Nguyễn Xuân Phúc ăt mdei mơh, Vũ Đức Đam leh Phạm Bình Minh ăt mdei mơh. Snăn hruê anei ñu bỏ phiếu kín, ñu srăng lŏ mă mnuih hrua msĕ si Chủ tịch nước, msĕ si Nguyễn Xuân Phúc, hlei pô, anăn drei ƀuh tinei, jing msĕ si ñu ruah mnuih mrâo, anăn ông Võ Văn Thưởng. Võ Văn Thưởng anei lĕ ñu thŭn ñu ƀiă đuč, mrâo 52 thŭn. Snăn ñu anei, ñu msĕ si kinh nghiệm ñu ka đei lu ôh, Yuăn lač klei msĕ si găn ñu, klei ƀuh ñu. Snăn jing ƀiă đuč. Ƀiădah bi jih jang klei anei si ngă drei ƀuh, tơdah ñu amâo mâo msĕ si săng êlam ôh, thâo djăp ôh, snăn kơ klei anei jing djăl mang, djăl hĭn kơ msĕ si ông Phúc, ñu srăng lĕ bruă ơ găp ni pul. Msĕ snăn, kyua ya ngă, hruê anei drei ƀuh leh, jing msĕ si Yuăn lač đốt lò ông Trọng mâo leh, sĭt leh, snăn jih jang drei ƀuh msĕ si Bộ Công an Hà Nội ñu čiăng mdei bruă. Truh kơ 4000 čô, ya ngă, msĕ arăng yăl dliê đưm, dŏ kpaih mrai anei. Ti yŭ hrŏ ti ngŏ dlai kđah klang pai mja pkrup krăp. Pô kăp ƀơ̆ng ngăn mdê mơh. Leh pô kăp mă krư̆ mdê mơh, snăn digơ̆ amâo ư ôh. Snăn digơ̆ kâo mdei bruă, ƀiădah msĕ si ông Hải amâo brei mdei ôh. Kơ Bộ Công an Hà Nội, msĕ snăn. Snăn lŏ dơ̆ng ruah ông Võ Văn Thưởng. Msĕ si kâo lač mrâo anei, Võ Văn Thưởng anei thŭn ñu ƀiă. Klei mĭn ñu êđal, ñu ka đei kjăp ôh. Msĕ snăn, ƀai jai djăl hĭn ñu rắc rối, djăl hĭn ñu msĕ si lĕ hlăm klei mplư jŭm dar ñu. Msĕ snăn, tui si kâo dôk ksiêm. Jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă. Snăn jing sa klei Yuăn lač rủi ro kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn, anăn jing tal sa. Bi tal dua si ngă, anăn drei ƀuh msĕ si đại sứ Ukraine. Hlei anăn ñu ông German, đại sứ Ukraine tại Hà Nội. Si ngă, snăn mâo truh kơ 100 čô anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Yuăn klin, leh wăt gia đình đại sứ, kbiă ti tač nao msĕ si ñu pia jŭm dar Hồ Gươm Hà Nội, nao ur čiăng kơ knŭk kna msĕ si Nga jưh mdei klei blah Ukraine. Msĕ snăn, đưm ka tuôm mâo, êlâo ka tuôm ƀuh, snăn truh mông anei drei ƀuh. Snăn klei ur anei, ñu msĕ si dơ̆ng tĭng kơ Ukraine, dôk tĭng kơ Ukraine. Čiăng kơ knŭk kna Nga, dŏ pô jhat ƀai jưh mdei klei blah ngă Ukraine, leh wĭt msĕ si knông lăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1991, trọn vẹn lãnh thổ jing Ukraine. Msĕ snăn, snăn drei dlăng, drei ƀuh yơh. Ƀrư̆ hruê knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu ƀlĭng tĭng kơ msĕ si Amêrik, ñu amâo mâo čiăng ôh tĭng kơ Nga. Kyua ya ngă, drei ƀuh leh, drei thâo leh, knŭk kna phung cộng sản, si ngă, ƀuôn sang mdrŏng kơh ñu mdrŏng, ƀuôn sang mâo kơh ñu mâo, ñu lač dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh. Ƀiădah dŏ anăn drei ƀuh, si ƀuôn sang thâo mdrŏng, si ƀuôn sang thâo mâo, mơ̆ng mâo lĕ, êniêng dŏ ƀuôn sang thâo ngă, ƀuôn sang amâo mâo dŏ ngă, amâo mâo dŏ thâo ôh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh hlăm ala čar drei ăt msĕ mơh. Snăn jih jang klei anăn đơ phung cộng sản lĕ, ƀuôn sang jing knap, knŭk kna jing mdrŏng, drei ƀuh msĕ si kbâo anăn. Ñu mă kbâo leh ñu djĭt hĕ êa gơ̆, ana gơ̆ ñu hwiê hĕ. Msĕ snăn yơh djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei Yuăn dôk ngă hruê anei. Ñu mă drei, ñu mă hĕ jih lăn, ñu mă hĕ jih ala, ñu mă hĕ jih klei hdĭp, klei duah ƀơ̆ng huă drei. Leh anăn drei ñu brei djiê hĕ. Ih dlăng yơh, ñu brei triệt sản, leh anăn lu mnêč mkăn ñu ngă đa đa, drăm hŏng êdeh, mnuih hŏng êdeh, mă krư̆ đăl hlei pô anăn jing mục sư drei. Hlei knhâo bruă, msĕ si Y Bliu Rul, Y Muan Y Ñuôl ñu bi mdjiê jih. Amâo mâo mdê ôh msĕ si kbâo, djiêt hĕ êa gơ̆, leh anăn Yuăn lač vắt chanh bỏ vỏ, leh anăn hmô gơ̆ hwiê hĕ. Kbâo djiêt hĕ êa gơ̆, ana gơ̆ čuh hĕ. Snăn yơh Yuăn ngă kơ drei. Snăn drei ƀuh đơ phung cộng sản, đĭng rĭng, đĭng gôč, đĭng bŏl cộng sản, amâo mâo klei mdrŏng, amâo mâo klei đĭ, amâo mâo klei yar ôh. Yơh ngă knŭk kna ñu ƀơ̆ng ngăn jih leh. Knŭk kna ñu mă jih leh, knŭk kna ñu ya dŏ mâo, ñu anăn ñu arăng iêu cộng sản, cộng sản klin ngăn, ba wĭt kơ ñu jih ƀuôn sang. Hia, ư̆ êpa čŏk hia, đuôm nư klei bi króč, msĕ si dŏ Việt Nam Cộng Hòa mmuñ, gia tài của mẹ một rẫy đầy nợ. Snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, amâo mâo klei tŭ dưn. Snăn chính cộng sản ñu pô, ăt čiăng lui Nga mơh, amâo mâo lŏ tŭ ôh. Snăn hruê anei diñu djă kơ Ukraine, diñu êbat djă êdar jŭm msĕ si Hồ Gươm Hà Nội. Leh anăn diñu msĕ si djă kơ Ukraine, amâo lŏ khăp kơ Nga, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin hruê anei ñu bi mlih ƀiă msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, mlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Đăk News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.